Бу республиканская школа Олимпийского резерва диэн. Ага. Единоборствоҕа Ага. Саха соҕотох. Ага. Министерство спорта, физкультуры спорта туктубут. Ага. Киирэбит. Ага. Оттон бу республика 11 тэрилтэ бар буоллаҕына биһиги 11-ис үлэппитинэн иин самый кыра организация буолабыт. Ага. Биһи буолла направление буолла барыта туох. Единоборство Ага. федеральный статус ылбыппыт. Ага. Россия президенттэрин уонна маастардары бэлэмнээммит ол требованиянан Ага. Онтон туохпут диэбит буоллаҕына центр единоборств Хотой диэн. Хотой диэн оттон Хаҥалас улууһугар Хотой диэн биһи меккебит буолар. Уонна иитэр оҕолорбут отон бары хотой курдук үрдүк чыпчаалга таххан достойный иитэн таһаарыахтаахпыт. Дээрэ. Аха. Бу быйыл чемпионат России буолбута 30 сыл. Ону бу биһи воспитанниктарбытыгар буоллаҕына, онон чемпионат буолан иһилэстэн икки бюст туруорбуппут. Бу уолаттар буоллаҕына Россияҕа аан дойдуга биллибит уолаттар. Макаров Никитий Васильевич аан дойду үс төгүллээх чемпиона. Биһи тренердэрбитигэр улаатан иитиллэн тахсыбыта. Уонна Россияҕа тай-боксаҕа бастакы чемпион. Онон буоллаҕына историяҕа Россия спордугар улахан улахан букванан киирэн турар. Онтон бу иккис бүүс буоллаҕына ким Павлов Василий Васильевич аан дойду икки төгүллээх чемпиона. Кини буоллаҕына оҕолоругар Россия икки төгүллээх боксаҕа чемпион. Республикаҕа 16 төгүл бастаабыта. 10 төгүл чемпионат республики боксаҕа тобу кини рекордсмен буолар онно Советский спортун маастара. Ону таһынан Краповый берет диэн спецназка службалаабыта. Горячий точкаларга сылдьыбыта. Бэйэтэ снайпер. Уонна оттон сахаларга бастакыны Краповый берети диэн ылбыт буолар. Онтон сүрүн улахан ситиһиитэ буоллаҕына кини бу бүтүн Россия үрдүнэн аан дойду бастакы чемпиона. Холобура буоллаҕына Александр Иванов диэн аатырбыт спортсмеммит Хевески үс үрдүнэн аан дойдуга бастакы чемпион буолла. Онтон холобура Советский Союз суллубутун кэннэ СНГ тохтообутун кэннэ Россия хамаандата диэн бастакыннан таххан бу кини соҕотоҕун аан дойду бастаабыта. Бу уолаттарбыт улахан ситиһиилээхтэр оннуттан 105 сылга 100 сыл буолар, спорт 100 сыл буолар, онно ула биһи манна аллея спортивной славы диэн 15 бюст туруохтаахпыт. Ол 15 бюст барыта достойный дьоннор. Биһи бу Саха сиринэн ылбаппыт. Онон Россия, Союз сборнай кэлдибит. Легендарный спорт сорох субъектаргаттан киһи киэн туттар дьонноро буолаллар. Бу уолаттар хаҥаластар да? Иккен Ким Иннокентий Васильевич аҥара Томпо аҥара Өлүөхүмэ. Аха. Ата Василий Васильевич Павлов Нөмүгү. Нөмүгү. Ээ. Нөмүгү. Сөп. Оттон бу биһиги базовай школабытыгар буоллаҕына республиканскай буоламмыт Саха сирин оҕолорун бэйэбит көрүҥнэрбитинэн сайдалларын эппиэттиибит республика үрдүнэн. Ол иһин буоллаҕына бу Саха сирин бары былаахтара барыта бааллар, туохтара эмблемалара, гербалара. Оннуттан бу залбытыгар буоллаҕына единоборствоҕа уһулуччу дьоннорбут тураллар. Холобура бу Арсен Галстян диэн манна биир тренердээхпит Николай Лодьев диэн олимпийский чемпион дзюдоҕа. Бу уол буоллаҕына быраатын уонна кинини кыратык дьарыктыы илдьибит этэ. Онно бу уол кэлэн манна Дети Азии Хахайыттан биһи школабыттан Дети Азии кыттыбыта. Онтон кэлин буоллаҕына бу уол буоллаҕына Лондоҥҥа буоллаҕына Олимпиадаҕа олимпийский чемпион буолбута. Ото Карелия буолла Герой России, Олимпиада үстүгүллээх чемпиона. Владимир Путин буоллаҕына онус дааннаах заслуженный тренер России, уонна мастер спорта по дзюдо и самбо. Роман Дмитриевич бастакы олимпийский чемпиоммут, Юрий Трутнев буоллаҕына председатель постпредства кини эмиэ единоборец. Алтыс дааннаах уже элбэх тохпут. Кирбишекка карате. Онтон Сергей, Сергей Кириенко буоллаҕына Герой России. Туох бэһис дааннаах айкидоҕа. Онтон була Василий Шестаков диэн вице-спикер этэ. Туохха Совет Федерация онтон бүппүтэ. Мастер спорта по дзюдо и самбо. Онтон ол Алексей Тищенко диэн буоллаҕына биһиги тренергэ дьарыктанан двукратный олимпийский чемпион. Мин Омскайы бүтэрбитим. Прокопьев Аркадий Тихонович Гуляев, Михаил Дмитриевич Баламыт бииргэ үөрэммиппит. Ол тренербитигэр дьарыктаммыт уол уонна двукратный олимпийский чемпион. Оннуттан бу единоборство бары тохтор. Онтон буоллаҕына бу бу биһи буолла туохпут легендарнай спортсменнарбыт мантан биһи школабытыттан сыһыаннаах биһи школабытыттан тахсыбыт воспитанниктар аан дойду Европа, Азия, Советскай Союз күүстээх спортсменнара. Су манна буоллаҕына дзюдоннан дьарыктанар оҕолорбут Япония тылын үөрэтэллэр. Тоҕо диэххэ буолла биһи буоллаҕына профориентационный направлениелаахпыт. Дзюдо уопсайынан буоллаҕына туох буоллаҕа диэ дзюдо терминологията барыта японский тыл. Ол иһин буоллаҕына биһи буоллаҕына оҕолорбут буоллаҕына зачеттаахтар японский тылга теоретически. Баҕар кинилэр мантыгалара киниэхэ проф направление буолан баҕар японский тыл үөрэтэргэ киирэн хаалыахтарын сөп дзюдонный директор оҕолорбут. Онтон манна буоллаҕына бу тэквондоны директор тэквондоны директор буоллаҕына Корейский тыл үөрэтэллэр. То есть тэквондо ула барыта терминологията буоллаҕына барыта корейский тыл, ол иһин эмиэ кинилэр эмиэ зачет туттараллар. Баҕар оҕолорбут, допустим, төрөппүт холобура оҕотун омук тылын ыытар буоллаҕына кини холобура биһи оҕолорбут кырата 100 корей тылын 100 японский тылы билиэхтээхтэр. Онон туһунан өссө ушу баар. Ушубут биһиэхэ манна базаламмат, ушунан дьарыктанар оҕолор кытай тылын үөрэтэллэр. То есть биир школа оҕолор буоллаҕына профориентационный направлениета буоллаҕына туох диэн биир направлениета омук тылын билээһин, омук сайдыытын үөрэтээһин уонна холобура ол омукка тугу эмит бизнестиэн иһин барар буоллаҕына кини уже бэлэм буолуохтаах. Онтон буоллаҕына манна биир тугу кэпсиэхпин баҕарабын. Биир школабыт единоборство буолла школата туох концепцията буоллаҕына единоборец защитник отечества диэн. Чэ холобура буоллаҕына домат, саахмат, интеллектуальный көрүҥ буолбат компьютерга высшая технология биһиэхэ буола единоборство защитник отечества диэн. Онно холобура буолла биһи манна пока икки эрэ хаартыскабыт турар бу Илисианов Андросий диэн Ньурбаттан төрүттээх бу биһи школабыт буоллаҕына бастакы воспитаннига мастер боевых искусств России Холобура, Аҕа дойду сэриитигэр сэрии 4 сыл буолбут буоллаҕына, бу биһи воспитанникпыт буоллаҕына Чечняҕа 5 сыл сэриилэспитэ. Уонна уонна холобура бу орден мужества на отвагу уонна Чечняҕа Саха сирин ОМОН этэрээтин хамандыырынан иһин элбэхтэ сылдьыбыт уол. Уонна бу Саха сирин ОМОНнара ити элбэх баҕайы хорсун быһыылардаахтар. История ол иһин буоллаҕына ити киинэлэргэ киллэрэллэр дии. Якут, Тунгус игин диэн хасаат биэрэллэр дии. Ол иһин буоллаҕына Якутскай ОМОН буоллаҕына наһаа күүстээх үчүгэй туу хаалларбыт. Чечняҕа биһи солдат туохтарбыт, силовой структураларбыт. Ол курдук буоллаҕына командирдара ким Рыжиков Александр Александрович Герой России буолбута. Онтон буоллаҕына ким Черных Сергей Георгиевич буоллаҕына иккис командир буоллаҕына биһи табаарыспыт буоллаҕына туох награжден пистолетом, именным пистолетом президента Владимира Владимировича. Онон була Якутская ОМОН буоллаҕына бу сэрии бириэмэтигэр бэйэтин олох күүскэ көрдөрбүт. Ону элбэх нэһилиэнньэ билбэт, оттон сэрии туох үчүгэй буолуо ол гынан баран бэйэбит ыччаттарбыт иитэн таһаарбыт ыччаттарбыт аллахадаах атын регионнарга аллахадаах үчүгэй премьердэр оҥорбуттар. Онон кэлин бириэмэтэ кэллэҕинэ кинигэ суруйуохтара диибин уонна бириэмэтэ кэллэ киинэ оҥоруохтара диибин. Наһаа наһаа үчүгэй туохтар. Наһаа үчүгэй хорсун быһыылар, наһаа үчүгэй Чечен домугун кытта сыһыаннаһааныгар холобур бу Россия хайдааһыныгар элбэх туохтарын биэрбиттэр. Онтон иккис воспитанник буоллаҕына Иван Марков диэн ветеран боевых действий. Кини буоллаҕына Собурга туохтаабыта уонна бу Иван Марков буоллаҕына маны оҕо эрдэҕиттэн дьарыктаммыта. Кини буоллаҕына туох Бу маннык спортсмен биһиэхэ аҕыйахтар, Сэбиэскэй Союзка СНГ Россия аҕыйахтар. Кини буоллаҕына юноша, юниор, молодежь, улахан дьон диэн бары этапы кикбоксиҥҥа барбыт манныктар олох аҕыйахтар, отой аҕыйахтар. Бары этапы тохтообокко аны туран буоллаҕына бу кини дьарыктанар бириэмэтигэр үс дойду үс төгүл уларыйар. СССРга сборнай буолар, СНГ-га сборнай буолар, Россия сборнай буолар. Ол иһин буоллаҕына бу эмиэ биир легендарный спортсмеммит. Онтон мин бэйэм воспитанниктарбыттан 30 оҕо ветераны боевых действий воспитанниктарбыттан. То есть холобура биһи единоборствоны дьарыктыыр буоллахпытына бэһичтарбыт омук тылын билиэхтэрин наада, бизнеске бэлэм буолуохтаан, омуктарга бэлэм буолуохтаан, дойдуларыгар службалыахтарын наада. Ол иһин единоборство направлениетын ылбыппыт. Бары өттүгэр холобура направление бар. Аҥардас холобура биир футболист буолбатах холобура куһаҕаны аҕырыхпын баҕарбаппын холобура допустим. То есть кини туга үчүгэй өттө элбэх буолуохтаах. Итинник.